Sogni sui muri, sogni di infinito, viaggiatore spazio-temporale, portami via lontano, oltre stelle lontane, tra comete e galassie. Viaggiatore spazio-temporale, mostrami nuovi mondi. Spazio-temporale, potere, sinfonie di luci e ombre. Viaggiatore, portami via in mondi d'altri tempi, paesaggi mai visti, silenzi profondi. Viaggiatore spazio-temporale, fammi sentire viva, rintutti da tua dimensione, echi di memorie lontane. Viaggiatore, portami via attraverso il tempo. Buonasera, benvenuti sull'Alchimista TV, questo è il Viaggiatore Spazio-Temporale. Stasera abbiamo il piacere di avere un ospite che è tornato, un ospite che arriva dalla Spagna e per questo devo ringraziare Alberto che è qui ad aiutarmi a tradurre dallo spagnolo. Non è il suo mestiere, è traduttore, quindi fa anche molta fatica, però è grazie a lui che posso avere l'ospite di stasera e devo ringraziarlo tantissimo, in modo tale che comunque, grazie al suo impegno, grazie anche al fatto che l'ha contattato e ce l'ha presentato, noi in Italia possiamo avere il piacere e l'onore di avere Jorge, che è tornato, Jorge Guerra, che scusate la mia pronuncia, è un autore che sta facendo parlare di sé per la sua profondità delle sue ricerche, il coraggio delle sue idee, e con grande piacere che vi presento Jorge Guerra. Buonasera Jorge. Buonasera Pierri, buonasera Alberto, buonasera, encantado de estar aquí de nuevo para charlar de estos temas. Un placer. Piacere mio, lui è un ricercatore, scrittore, per chi non lo conoscesse in Italia, autore di una serie di opere che indagano le radici nascoste della storia, del potere e delle elite globali. In particolare, Jorge è conosciuto per i suoi libri dedicati alla nobiltà nera, un tema tanto affascinante quanto magari per alcuni interessante, col suo approccio lucido e documentato ha portato alla luce legami oscuri tra famiglie aristocratiche, potere economico e influenze spirituali che secondo queste tesi governerebbero silenziosamente le sorti del mondo. Allora, c'è in arrivo un suo nuovo libro che faccio vedere, America, la crusada del Papa, che è molto interessante, poi se vorrà potrà parlarci anche di questo libro. Io farei vedere anche per chi fosse interessato, adesso vado a cercare il sito di Jorge. Allora, condividi schermo, vediamo. Eccolo qua, il sito, molto ben fatto, molto bello, dove potete, dopo questa diretta, che è una seconda diretta, e se non l'avete vista potete vedere anche la prima, dove si parla di nobiltà nera, potete vedere, potete documentarvi, sia per le persone che parlano magari lo spagnolo, i suoi contenuti. Quindi, detto ciò, passerei per affrontare la tematica di stasera. Farò delle domande brevi per dar modo di Alberto di passarle a Jorge. Però la prima cosa, prima di addentrarci sull'agenda della nobiltà nera, sulle intenzioni della nobiltà nera, vorrei chiedergli subito del nuovo Papa, se è collegato alla nobiltà nera, visto che è stato appena eletto un Papa statunitense, cosa ne pensa Jorge? Bueno, que antes de preguntarte sobre la agenda de la nobleza negra, de la nobleza negra, quería preguntarte sobre el Papa nuevo, que es de Estados Unidos, y que quería saber tu punto de vista si es de esta nobleza negra.
Bien, este último cónclave, que por suerte ha sido bastante rápido, no como algunos que otros han tardado bastante tiempo, para mí dio un resultado un tanto esperado, porque a la vista de la opinión pública se tiene la idea preconcebida de que la Iglesia Católica se va adaptando a los nuevos tiempos. Pero yo considero que es lo contrario. Ellos van forjando el devenir de los tiempos y dependiendo de la coyuntura política eligen a un papa que conviene a esa coyuntura. Y ahora mismo tengo la impresión de que todo está girando un poco hacia la parte derecha del espectro político. Dice Jorge che è stato un conclave abbastanza rapido, veloce, che il risultato era da aspettarselo, che normalmente l'opinione pubblica, quella che marca chi è il Papa, infatti dice che la Chiesa si adatta un po' alla politica, in questo caso la politica americana, che viene forgiato appunto il punto di vista opinione pubblica. E per quello che si sceglie un papa, no? Che è conforme, coerente all'opinione pubblica e alla politica. Certo. E quindi questo Papa è conforme più all'amministrazione Trump o va contro l'amministrazione Trump? Si está a favor o contra de Trump, el Papa actual? En mi opinión, incluso Donald Trump casi lo predijo con antelación. Bajo mi punto de vista, este Papa va a seguir las políticas que está impulsando, siempre de una manera soterrada y sutil, va a seguir las políticas que está impulsando ahora mismo el espectro, llamémosle liberal de derechas. Sì, che Trump aveva in qualche modo predetto appunto il Papa, e dice che il Papa sta impulsando un po' il liberalismo di destra. Ok, ma questo Papa è perché il precedente era, io non l'ho seguito, il precedente era chiaramente un gesuita. Questo qui è legato allo stesso gruppo? Que el antecesor era jesuita, el Bergoglio, y si este también, pregunta. No, este Papa no es jesuita. Si mal no recuerdo no recuerdo, no, pero jesuita no es. No. Pero sí que fue, digamos, impulsado en el régimen interno del Vaticano por el propio Bergoglio. Che non è gesuita direttamente, però sì che è stato impulsato, è stato spinto dal Bergoglio, dal Papa, all'ultimo Papa. Certo, sì, sembra anche a me che seguivano la stessa, più o meno la stessa linea. Quindi ci dobbiamo aspettare la stessa politica un po' di Bergoglio, facendo l'occhialino alla destra. Sí, hay que esperarse la misma política, pero con, digamos, una mirada más hacia la derecha, pregunta el Pierri. Sí, ellos son muy astutos en este sentido y manejan tanto el espectro de izquierda, llamémoslo izquierdas, como de derechas. Y en este sentido, la intención de la geopolítica mundial es obvio, es evidente, como lo hablamos en el programa anterior, que está dando un giro hacia la derecha. Y este nuevo Papa se va a adaptar a ese giro para llevar a cabo su agenda con sus, llamémosle, peones de la derecha. Che sì, che sono esperti in giocare destra e sinistra, e ovviamente che l'intenzione adesso è di girare verso la destra, per cui quello che sta aiutando è a fare questo giro per comunque continuare con l'agenda della nobiltà nera. Allora, l'altra volta abbiamo delineato un po' la storia della formazione della nobiltà nera fino ai tempi recenti. Adesso magari facciamo un approfondimento per capire gli intenti della nobiltà nera, cioè se vuole iniziare a parlarci un po' quali sono gli intenti anche in epoca moderna, magari proiettata verso il futuro. Sí, que bueno, la vez pasada estuvimos hablando de cómo está organizada la nobleza negra, y esta vez quería saber un poco cuáles son las intenciones, cuáles son sí, las directrices para seguir en esa época moderna, hacia dónde van. Sí, la intención de este poder milenario
que ha estado enfrentado durante un tiempo, que también lo hablamos con anterioridad, su único objetivo, su objetivo principal es perpetuarse en el poder. Eso es una base fundamental. Y la otra, seguir ocultando la historia verdadera de la humanidad y del potencial mismo del ser humano. Esas son las bases fundamentales de este sistema que podemos denominar Matrix. Y su único fundamento es ese, perpetuarse en el poder y mantener una parte oculta del conocimiento umano. Sì, che l'intenzione di questa gente, della nobiltà nera, è appunto un potere millenario e quello che vogliono è continuare nel potere prima di tutto, continuare a stare loro nel potere e continuare a occultare parte della storia dell'umanità e soprattutto il potenziale dell'essere umano. Bueno, en este sentido debo añadir que a esta gente es indiferente que la geopolítica esté manejada por la parte izquierda como por la parte derecha. Depende muchas veces de cómo ellos intuyen el pensamiento de la opinión pública. Muchas veces se adaptan a la propia opinión pública, que si bien por una manera es manejada, no siempre pueden, digamos, frenar el ímpetu del conocimiento humano y del avance de la humanidad. Entonces ellos se van adaptando también. Sì, dice che da aggiungere una cosa importante, che per loro è uguale la destra e la sinistra, che seguono abbastanza il pensiero, l'opinione pubblica e si adattano a quella, perché comunque anche se molte volte può essere manovrata questa opinione pubblica, manipolata, però sempre il potenziale umano esce alla fine, per cui loro si adattano a questo. Su política fundamental está toda envuelta en lo que conocemos como Agenda 2030, que si bien ha sido impulsada de forma muy potente por el espectro izquierdo, en políticas como ideología de género, neofeminismo y demás, en cambio también el otro ámbito de la derecha seguirá impulsando determinadas políticas relacionadas con esta Agenda 2030. Sì, che è basata tutta l'agenda della nobiltà nera, è basata sull'agenda 2030 praticamente, che anche se è stata impulsata potenzialmente all'inizio dalla sinistra, tutta l'ideologia di genere, non so come si dice in Italia, o il neofemminismo, si vedrà che anche la destra continuerà a portare avanti questa stessa politica, questa stessa agenda del 2030. Bueno, sirva de ejemplo uno de los principales políticos que están gobernando junto a Donald Trump, que es Kennedy, de la familia Kennedy, que durante el tema del famoso golpe de Estado mundial, de cuando los pinchazos, se mostró muy contrario a dichos pinchazos y sin embargo ahora está impulsando una vacuna universal e incluso ya ha adquirido 500 millones de dosis para los Estados Unidos. Esa es la forma que tiene esta gente de jugar a este doble juego, ¿no? Sì, che è un esempio molto importante, il principale politico di Trump, che è Kennedy, il Fitzgerald Kennedy, che quando c'è stato il colpo di Stato, dove ci sono state tutte queste cose che ci ha messo nelle braccia, era molto contrario, era molto in contro, però che adesso sta impulsando, sta spingendo per un'altra cosa, sì? È universale, che ha comprato non so quante dosi per gli Stati Uniti e che questa è la formula che hanno per andare avanti nei loro piani. Sí, otro ejemplo lo podemos encontrar y con respecto a este golpe de Estado mundial en las políticas de Donald Trump cuando, por ejemplo, habla de abandonar la Organización Mundial de la Salud, que mucha gente lo ve como algo positivo y sin embargo lo que hace es abrirle el paso a otro peón del poder que es Bill Gates y su emporio farmacéutico.
Sì, un altro esempio è appunto quando dice, sempre nel colpo di Stato che abbiamo avuto, che Trump aveva detto di abbandonare l'Organizzazione Mondiale della Salute, la OMS, e tutti dicono che è positivo, però invece quello che sta facendo è aprire passo aprire la strada a Bill Gates e tutta la sua compagnia, ¿no? Sí, también podemos hablar de algo fundamental que están trabajando mucho, que es la agenda medioambientalista, en la que de manera oficial la derecha se muestra contraria, sobre todo porque resta poder a los estados, y sin embargo hay muchos políticos de derecha que están aplicando agendas medioambientalistas. Digamos, por ejemplo, que Putin, sin yo situarlo en la derecha, es uno de los que más ha impulsado las agendas medioambientalistas en Rusia, que se supone, cara al público, que es contraria a este sistema. Pero bajo mi punto de vista no lo es. Sì, che si può parlare anche dell'agenda dell'ambiente, come si dice, Pierri? Sì, sì. Ok. Ambiente, green si dice, ma anche ambiente. Bravo. Sì, dell'agenda green, che normalmente la destra è contraria perché dice che toglie potere allo Stato, però anche Putin, anche se Jorge non lo inquadra dentro la destra, ha fatto tantissimo per appunto l'agenda green e che comunque sia incontro al potere, no? Toglie potere allo Stato. Sì, anche con, diciamo, anche con la moneta digitale, per esempio. Sembra che anche in Russia stanno spingendo in quel senso. Sí, que en Rusia están empujando mucho con la moneda digital también, dice Pierri. Sí, efectivamente. Bueno, uno de las políticas fundamentales que están impulsando esta gente están todas relacionadas con las nuevas tecnologías. En esto de las nuevas tecnologías incluyo, por supuesto, a la moneda digital. Y en este sentido, tanto la derecha como la izquierda están de lleno por la agenda tecnológica, por esta tecnocracia che pretenden ellos impulsare. Sì, dice che sei totalmente d'accordo, che adesso la politica è sulla nuova tecnologia e la moneta digitale, che in questo ambito la destra e la sinistra sono totalmente d'accordo e sono in pieno, e adesso quello che vogliono spingere è su una tecnocrazia. Sí, Una democrazia tecnologica. En este sentido, hay que tener presente el por qué esta gente está apostando de lleno por las nuevas tecnologías. Y bajo mi punto de vista, lo fundamental consiste en que se van a ahorrar muchos recursos, tanto humanos como logísticos como económicos. Es decir, el avance del control a través de estas nuevas tecnologías hace que no necesiten tantos peones útiles, es decir, tanto administrativo ni CEO de empresas trabajando para ellos, y al mismo tiempo tampoco necesitan lanzar grandes cantidades de dinero para un poco frenar pues determinadas pobrezas en el mundo o carencias en países occidentales a base de ayudas y demás. Cuando vayan avanzando en este sentido, pues no necesitarán tanta logística. Dice che adesso perché si sta impulsando tanta tecnologia, perché farà risparmiare tantissimo in questioni logistiche, umane, fattore umane e economico, sì? Per cui andando avanti non avranno bisogno di tanti pedine, sì? Gli amministrativi, i CEO delle imprese, e non avranno neanche tanto bisogno di lanciare aiuti umanitarie con tanta logistica, con tante spese di persone che devono pagare. Sí, y en este sentido, sobre todo, la robótica y la inteligencia artificial son fundamentales. Están trabajando de lleno en ello. En la robótica, sin duda, que lograrán grandes avances. En la inteligencia artificial, yo, bajo mi punto de vista, lo pongo en duda. Pero si bien no llegarán a ese sueño húmedo de lograr que supera la inteligencia del hombre, eso jamás lo lograrán, sí que les será muy útil para controlar, que es su objetivo, controlar a la humanidad de alguna manera. Sì, dice che con la robotica andranno molto avanti, che ci saranno molti sviluppi in questo ambito, che nell'intelligenza artificiale per esempio ha dei grandi dubbi
che entrambe cose saranno fondamentali per appunto avere questa nuova tecnocrazia, sì? Però che anche se non riusciranno a compiere il sogno di che l'intelligenza artificiale superi l'intelligenza dell'uomo, che non riusciranno mai, secondo lui, sarà molto utile comunque per controllare alla gente. Sí, esa es su agenda fundamental. Está enfocada en el miedo, en el temor al medio ambiente y en el avance de las nuevas tecnologías que nosotros que vemos la calle podemos comprobar que sobre todo las nuevas generaciones están volcadas de lleno en la utilización de estas nuevas tecnologías. Y eso hace que el ser humano cada vez esté más controlado. Ese es su objetivo fundamental. Bien distinto es que lo logren, pero que están avanzando en ello sin duda. Y otro tema fundamental es la moneda digital, que ellos mismos admiten que no lo tienen tan fácil. Ok. Dice che la paura e il green, il tema del green, sono i due fattori che usano per andare avanti con la nuova tecnocrazia, e che le nuove generazioni sono totalmente spinte verso tutta questa tecnologia, che servirà appunto per controllare l'essere umano, anche se non riusciranno a farlo sicuramente, e la moneta digitale sarà un altro strumento importantissimo. Sí, en cuanto a la moneda digital, debo decir que ellos mismos admiten que no les será nada fácil, y yo también lo afirmo, porque en todo caso podrán alcanzar a la población que dependa de alguna manera de recibir dinero del Estado, ya sea por subvenciones o ya sea por pensiones o determinado tipo de ayudas. Pero a la mayoría de la población la moneda digital ahora mismo no está en condiciones de ser aplicada. Es imposible. Y en continentes enteros como África o incluso toda Iberoamérica o incluso gran parte de Asia, ahora mismo y en los próximos años les es totalmente imposible implantar la moneda digital, sobre todo por falta de logística y porque esas poblaciones van un poco más atrasadas en cuanto a manejar todo este tipo de tecnología. Sì, che la moneta digitale non è per niente facile da applicare per tutti, soprattutto potranno usare per la popolazione che sarà dipendente soprattutto dallo Stato, come chi riceve subvenzioni. Correggimi, Pieri, se non dico le parole, me le invento. No, giusto, vai. Ok. Subvenzioni o pensioni, sì, però che la maggior parte delle persone non è in condizione di poter usare la moneta digitale al 100%. Per esempio di vari continenti interi come Africa o Iberoamerica o Asia, che è impossibile che si possa applicare la moneta digitale per mancanza di logistica e anche perché sono indietro a livello tecnologico. Sí, bueno, hay que tener presente también que esta gente trabaja con una perspectiva a muy largo plazo, ¿no? Y su manera de actuar consiste en promulgar proyectos muy ambiciosos que incluso saben que no van a lograr a corto y medio plazo, pero que sin embargo van avanzando poco a poco. A esa política yo la denomino fabianismo. Está implantada en todo el mundo, no recuerdo si lo hablamos en el programa anterior, pero esa política de ir avanzando paso a paso y cuando no se dan las condiciones lo que hacen es retroceder y plegarse durante un tiempo es la que están aplicando. Por eso yo sigo confiando en los seres humanos en cuanto a que vayan rechazando gran parte de estas políticas que esta gente pretende aplicar al mundo. Ok. Che loro lavorano in un piazzo, come si dice, in un tempo molto lungo, no? Che non è a corto tempo, sino che a lungo termine, che sono persone che vanno un po' alla volta, da corto, da piccolo a mezzo tempo, diciamo, no? E vanno avanti piano a piano, passo a passo. E questa gente utilizza appunto il metodo fabianismo, che vanno un po' alla volta. Quando vedono che non funziona la politica, tornano indietro.
Per cui Jorge dice che confida, ha fiducia nell'essere umano, che rifiuti queste politiche che vogliono impiantare. Pongo como ejemplo, no sé si conocen sus proyectos de ciudades 15 minutos, que ya han hecho proyectos piloto en Inglaterra e incluso en España, y que hubo ciudades en Inglaterra que se lanzaron a la calle para rechazar por completo ese tipo de control social. Si fa un esempio che delle città dei 15 minuti che sono state provate a fare in Inghilterra e che tutte le persone, cioè, tipo un progetto pilota, no? E tutte le persone sono scese in strada a protestare per non accettare appunto la città dei 15 minuti. Lo stanno ipotizzando anche in Italia. Que la están hipotizando en Italia también, dice. Sí, y en España también, por ejemplo, donde sucedió la famosa que ellos denominan Dana, que fue la riada en Valencia, la ciudad de Valencia, que tiene creo que cerca de 1 millón de habitantes, es un proyecto piloto. Pero en este sentido, yo veo más bien negocio que agenda, es decir, durante años vengo hablando de un término que se denomina capitalipsis, que es hacer negocio en base al temor inculcado y en base al miedo al futuro. Y en todos estos proyectos lo que hay en el fondo son grandes oportunidades para grupos de inversión que a través de todo este tipo de proyectos lo que hacen es ganar dinero. Eso no significa que logren su objetivo. Sì, che ha detto che anche in Spagna c'è un progetto pilota dove è successa per esempio la Dana, che è a Valencia, dove ci sono più o meno 1 milione di abitanti, appunto è stato un progetto pilota, che secondo lui lo vede di più invece che un'azienda, un negozio, lui lo chiama capitalipsis, che viene a essere un negozio che si crea a partire da paure che sono state messe per il futuro, sì? L'incertezza del futuro. Per cui ci sono grandi opportunità per gruppi di investimento, cioè grandi gruppi, grandi firme di investimento che appunto investono su tutte queste cose. Y para este objetivo, para el capitalismo apocalíptico basado en el miedo, ellos tienen sus think tank, ¿no? Que son conocidos, sus grupos de opinión. Pongo por caso el foro de Davos, donde el famoso Klaus Schwab lanzaba consignas que inmediatamente después eran respaldadas económicamente por el Fondo Monetario Internacional, por el Banco Mundial y por el Banco de Pagos Internacional. Es decir, ellos proponen modelos de inversión y su fábrica de la moneda lanza grandes cantidades para que esos grupos de poder, esos grupos de inversión ganen dinero. Eso no significa que van a lograr su objetivo y tengo muchos ejemplos de ello. Sì, che dice per esempio che questo capitalismo apocalittico, cioè i suoi portavoce, come sono gruppi di opinione come può essere il gruppo di Davos, sì? Dove c'è Klaus Schwab, dove dà delle direttrici dove investire, diciamo, per cui tutti questi banchi importanti, tipo Banco Mondiale, Fondo Monetario Internazionale, danno i soldi in questi progetti, in queste grandi firme, che sono poi quelle che guadagnano soldi. Non per questo vuol dire che riusciranno con la loro azienda. Con esto pongo por ejemplo un famoso proyecto que trataba sobre el control sobre la mente humana, que se llama y a través del ADN, que se llamaba CRISPR-Cas9. Ese proyecto fue lanzado hace ya más de una década como un objetivo casi logrado y sin embargo hoy día es un auténtico fracaso, no lo lograron. Y otro proyecto que incluso pudimos ver en algunos canales de YouTube, donde una famosísima empresa dedicada a la robótica nos ofrecía modelos piloto que eran capaces de casi todo y sin embargo esa empresa ha fracasado y ya ha caído en manos de más de 3 inversores diferentes y ya no se dedica a la robótica.
Pero mientras tanto, lo que pretendo decir, lo que pretendo hacer ver es que han ganado dinero, y dinero público, dinero nuestro, de los impuestos que nosotros pagamos. Es decir, es una manera de arrebatar el dinero a la población. Sì. Dice che un altro esempio, per esempio vari esperimenti che hanno fatto con la mente umana, il DNA, che da 10 anni che avevano detto che erano riusciti a compiere tutte queste cose che si erano prefissati, però è stato un fracasso tremendo. E un'altra impresa, per esempio, che era dedicata alla robotica, che offriva progetti piloti dove dicevano che avevano dei robot che erano capaci di fare del tutto, è già stata venduta 3 volte a 3 ditte diverse, a 3 imprese diverse. Adesso si dedicano a altre cose totalmente diverse alla robotica, e quello che vuole far capire lui è che tutte queste imprese quello che fanno è prendere soldi pubblici, perché è lo stesso Stato che finanzia questi progetti, è un modo per drenare i soldi alla popolazione, per rubare i soldi alla popolazione, soldi que son públicos, soldi de nuestras tasas. Otro ejemplo que incluso vivimos en España días pasados, es todo lo relacionado con las energías alternativas, energía solar, energía eólica, etcétera, que si bien son energías en principio que parecen sanas, no contaminantes, no es así. Sería un tema en el que tendríamos que entrar muchísimo. Entonces, hay grupos de inversión y gente poderosa que ha invertido muchísimo en crear parques eólicos y parques solares. Y sin embargo, a la hora de llevarlo a la práctica, sucedió lo que sucedió en España, que hubo un apagón en toda España debido a que no está preparado el sistema, no está preparada la infraestructura general para recibir toda esa cantidad de energías. Y de ahí fue el apagón, que supongo que de Italia conocerán, de toda España hace apenas unos días. Sì, dice che un altro esempio è quello che è successo in Spagna pochi giorni fa, che ha a che vedere con le energie alternative, la solare, eolica, che dicono che è sana, però non è per niente così, anche io personalmente lo posso assicurare. Dice che ovviamente è un tema molto lungo da parlare per esporlo, che comunque tantissimi gruppi di inversione, gente potentissima, ha investito tantissimo in questo parchi eolici, parchi solari, però a livello pratico si vede perfettamente che non funziona, perché appena l'hanno attaccato alla rete è saltato perché non è preparata la rete, e per quello che è successo appunto quello del blackout qua in Spagna, che tutta questa energia di colpo non si può soportare, non resiste la rete. Otro ejemplo es el vehículo eléctrico, que lo vendieron como la alternativa al vehículo de combustión. Sin embargo, además de que va camino del fracaso, y ellos lo saben incluso antes de formular esta nueva propuesta, lo que ha hecho ha sido ganar dinero a muchas empresas, pero a la hora de la verdad, el vehículo eléctrico no se implantará, salvo alguna clase pudiente que por alguna razón lo podrá adquirir, pero por lo general para la población no. Porque el objetivo de querer imponer el vehículo eléctrico es acabar de alguna manera con el vehículo a combustión para acabar con el tráfico en las grandes ciudades y convertirlas en ese proyecto de ciudades 15 minutos. Y les será muy difícil. Sì, che per esempio altra cosa è il veicolo elettrico, la macchina elettrica, che l'hanno venduta come un'alternativa alla macchina combustibile, che lo sapevano da prima che non sarebbe funzionato, e ancora prima di proporlo, no? Prima di proporlo al mercato. Però tutta questa storia ha creato un canale di soldi a imprese, hanno fatto guadagnare tantissime soldi delle imprese a privati, e che a parte una piccola parte della popolazione che è benestante, non tutti potranno permettersi una macchina elettrica, e che l'obiettivo realmente è di finire con tutti i veicoli a combustibile, a benzina, a diesel,
nelle grandi città per proporre appunto la città dei 15 minuti che non riusciranno a fare, però questo diciamo è l'obiettivo. Su objetivo de arrebatarnos nuestro vehículo particular de combustión no es otro que llevarnos a la utilización del transporte público, porque a través del transporte público es como mejor nos podrán controlar. Y tras esa propuesta de transporte público de todos los sentidos, tanto el bus como el tren, etcétera, detrás de todo este proyecto ahí está la idea oscura de controlar los movimientos de la población. Sì, che l'idea di toglierci la macchina alla popolazione che viene in città è per usare appunto il trasporto pubblico, che è il modo per il trasporto pubblico, dice treno, pullman, qualsiasi cosa che sia pubblica, che è il miglior modo per poter controllare la popolazione, che dietro appunto il progetto di tutto sto trasporto pubblico c'è un'idea di controllare la popolazione. Bien, todo esto que he venido mencionando, en todo esto que he venido mencionando, y hay muchos más ejemplos, lo que subyace es negocio. Y da igual que logren su objetivo, porque en realidad la agenda primordial es el negocio, porque ellos cuando promulgan una idea, cuando lanzan una idea, ponen en marcha, por supuesto, a sus títeres ambiciosos que son los que mueven el dinero. Pero de ahí a que lo logren, yo veo muy difícil en países, por ejemplo, como España e Italia, que somos muy del sur, muy diferentes a los del norte, países como España, Italia, etcétera, y muchísimos más, aceptemos de buena manera la utilización casi 100% del transporte público y de las ciudades 15 minutos. Yo lo veo imposible. Sì, che dietro tutto quello che ha parlato, che ha menzionato, che ci sono moltissimi altri esempi, dice, nel fondo quello che rimane è negozio, sì? Che l'agenda, la prima agenda che esiste è il negozio. E loro lanciano un'idea e subito ci sono tutte queste marionette che sono ambiziose che muovono i soldi, no? E che è difficile che l'Italia e che la Spagna e altri paesi del sud Europa, che non siamo come quelli del nord Europa, è difficile che accettiamo quasi con totalità il trasporto pubblico una città dei 15 minuti. Bien, esa más o menos es la agenda relacionada con la tecnología y demás. Luego hay otra agenda que está más en relación a lo que es la mente humana y el espíritu humano, que sería otro tema a tratar, ¿no? Y es porque están llevando a cabo una especie de nuevo engaño milenario relacionado con nuevas creencias. Y en este sentido hay una confluencia entre ciencia y nueva religión. Sì, che questo più o meno è quello dell'agenda sulla tecnologia. Poi c'è un'altra agenda che ha a che vedere con la mente umana e lo spirito umano, che si sta creando nuove credenze che vogliono unire la parte tecnologica con la parte religiosa. Esa es digamos, la dictadura tecnocrática que ellos intentan implantar. Es una confluencia entre ciencia y nuevas religiones que ellos están elaborando. En este sentido, el Papa de Roma, que no deja de ser un títere, ha trabajado mucho por el ecumenismo, que es la confluencia de las tres religiones abrahámicas. Sì, che dietro questo c'è una dittatura tecnocratica, che vuol dire che la scienza e le nuove religioni si uniscano. E il Papa di Roma, per esempio, ha lavorato molto con l'ecumenismo, che è l'unione tra le tre religioni abramiche, musulmani, gli ebrei e i cristiani. En este sentido, lo que voy a decir es la verdad que muy fuerte y muy profundo, ¿no? Lo que busca este poder es un nuevo engaño milenario que consiste en una confluencia entre la creencia de seres extraterrestres y la ciencia, y nos pretenden presentar con el paso del tiempo una especie de sucedáneo de la cristiandad que querrán vender al mundo como el nuevo avance espiritual de la humanidad. Sì, che in questo senso stanno preparando un nuovo inganno, una nuova truffa millenaria, dove si uniranno gli extraterrestri con la scienza e vorranno presentare una nuova
il nuovo succedaneo, che è come la marca bianca del cristianesimo, diciamo, dove appunto si uniscono la scienza con gli extraterrestri. Esta agenda la vienen trabajando desde el mismo momento de la creación de la Organización de las Naciones Unidas, incluso antes, con la creación de las sociedades naciones, porque fue, digamos, forjada en la mente de sujetos como el jesuita Pierre Teilhard de Chardin o una de las líderes de la teosofía como era Annie Besant. Todo esto que confluye en una idea que ellos denominan noosfera, que es una especie de conexión al exterior, es lo que vienen trabajando. Y en este sentido hay un grupo que yo he denunciado muchísimo, que son los jesuitas, que son quienes están trabajando muchísimo en este tema. Sì, dice che stanno lavorando da tantissimo tempo, da quando c'è stata la creazione dell'ONU o incluso prima, che dalla Società delle Nazioni, da una mente per esempio che l'ha formato, che è stato Pierre Teilhard de Chardin, o la teosofia Anne Besant. E parlano appunto della noosfera, che è la connessione con l'esterno. E dice che lui è stato denunciando durante molto tempo ai gruppi ai gesuiti, che sono quelli che stanno lavorando molto in questo aspetto per condurre a questo punto. Bien, pues llegados a este punto, estamos viviendo un momento fundamental en su agenda, que es la llegada de Donald Trump. Porque este señor, este nuevo presidente de los Estados Unidos, lo han envuelto en una áurea mesiánica, porque su objetivo, de manera consciente o no, hasta ahí no llego a afirmarlo, su objetivo es trabajar para esta confluencia de todas estas religiones en la ciudad de Jerusalén. Che siamo arrivati in un momento molto fondamentale in tutta questa preparazione, in questa elaborazione del loro piano, dove appunto c'è Donald Trump che è arrivato al potere come presidente e l'hanno avvolto da st'aura messianica, e il suo obiettivo, che non sa se Trump è cosciente o no, però il suo obiettivo è appunto preparare lo scenario a Gerusalemme per far confluire, per far arrivare queste tre religioni abramiche a Gerusalemme. En este sentido, supongo que sabrán que la Embajada de los Estados Unidos en Tel Aviv la trasladó Donald Trump precisamente a Jerusalén, en contra de muchas opiniones, ¿no? Y también debo añadir un dato fundamental, y es que la ciudad de Jerusalén fue cedida por el propio gobierno de Israel hace ya 40 años al Vaticano, y esto fue descubierto por un periodista israelí. Sì. Che in questo caso, in questo senso, non so se si sa, però diceva che l'ambasciata degli Stati Uniti a Tel Aviv è stata spostata da Donald Trump a Gerusalemme, e che Gerusalemme, non so se si sa, che è stata ceduta 40 anni fa da Israele al Vaticano. 40 anni fa, e questo l'ha portato alla luce un giornalista israelí, ¿verdad, Jorge? Sí, por un periodista israelí. Sí, un giornalista israeliano. Bueno, pues de esta manera vienen trabajando toda esta agenda y toda esta mentira, que yo no digo que lo vayan a lograr, pero en ello están, ¿no? Con respecto a lo que nos interesa muchísimo, que es, por ejemplo, la presencia de Donald Trump, recordemos también que el presidente de Argentina, Milei, también ha sido muy abiertamente pro-israelí, al igual que son muchos presidentes, ¿no? Pero esta vez de una manera más potente, ¿no? Sì, che loro stanno lavorando in tutta questa agenda, mentre per esempio c'è Trump che è apertamente pro-Israele, c'è anche Milei che anche lui è molto aperto a Israele, però che comunque ultimamente si sta facendo vedere molto più aperto allo Stato di Israele. Efectivamente, y hay muchos más presidentes, sobre todo la derecha siempre ha sido pro-israelí, de ahí que ahora mismo convenga que en el mundo imperen gobiernos de derecha, porque siempre ha sido pro-israelí, a diferencia de la izquierda, que siempre se ha caracterizado por esa defensa palestina y ese rechazo al Estado de Israel. Entonces, la coyuntura se da ahora mismo para que, a la par con Donald Trump, pues varios países del mundo, de los principales países del mundo, sean gobernados por el espectro de la derecha.
Sì, che la destra è sempre stata appunto pro-Israele, a favore di Israele, e molti altri politici nel mondo che sono di destra sono a favore di Israele. E quando per esempio la sinistra è sempre stata a favore della Palestina e non Israele. E niente, che tantissimi paesi che sono di destra, incluso Trump, Milei e tutti questi, appunto sono a favore di Israele. E probabilmente è stato questo lo scambio, no, di giro da sinistra a destra. Estamos viviendo además este incremento del conflicto entre Palestina e Israel, que para mí no es casual, sino que es provocado desde aquel atentado de Hamas. Y debo recordar en este instante una famosa frase de uno de los líderes del sionismo y de uno de los principales geopolíticos del mundo, que fue Henry Kissinger. Kissinger, allá por el año 2010, llegó a afirmar que en esta década que estamos viviendo, muy probablemente el Estado de Israel desaparecería. Esto forma parte de la agenda porque es un Estado creado a conveniencia para, llegado el momento, desaparezca. Sì, che vuole ricordare una frase che, vabbè, vuole dire appunto che l'incremento che c'è stato nella guerra tra Palestina e Israele è stato provocato da appunto l'attacco terrorista di Hamas, e vuole ricordare appunto una frase di un grande sionista, Kissinger, che ha detto nel 2010 che in questa decada che stiamo vivendo adesso, 2020-2030, lo Stato di Israele sparirà. Appunto, comunque sia, uno Stato di Israele è uno Stato che è stato creato con un fine e finirá di esistere quando vogliono che esista. Sí, bueno, por ir, digamos, resumiendo lo que es esta agenda, digamos que el objetivo principal de estos grupos de poder milenarios es seguir controlando el mundo con la menor cantidad de logística que necesiten, ¿no? Y en este sentido le viene muy bien lo que decía antes, las nuevas tecnologías. Bueno, pues lo que buscan es ir restando poder a los estados. Aunque Italia se siga llamando Italia, España se siga llamando España, en realidad cada vez tienen menos soberanía para ir acaparándola a través sobre todo de la Organización de las Naciones Unidas. Sì, che per fare un riassunto, la prima punto dell'agenda è continuare a controllare il mondo con meno logistica possibile, per quello che servono tanto le nuove tecnologie, e l'altro è togliere potere agli stati, anche se Italia continuerà a chiamarsi Italia, Spagna continuerà a chiamarsi Spagna, però togliere potere a questi stati per poter darlo alle Nazioni Unite. Bueno, pues ese, por resumirlo, es el objetivo de estos grupos de poder. Bien distinto es que lo logren. Mi opinión particular es que no lo van a lograr, sino que están haciendo mucho daño, van a seguir haciendo daño, van a derramar sangre, va a haber sufrimiento, pero ese objetivo milenario de controlar el mundo de una manera esclavista total, eso jamás lo lograrán bajo mi punto de vista. Pero estamos viviendo tiempos de sufrimiento, de incertidumbre, porque podemos ver que la sociedad está confusa con todo lo que está sucediendo. Sì, che vabbè, questo è l'obiettivo che secondo lui non riusciranno mai a raggiungere, che continueranno a fare molto danno sicuramente e porteranno molta sofferenza e sangue, però tutto questo desiderio di controllare il mondo e schiavizzarlo totalmente, anche se adesso come adesso la gente sta soffrendo e sta vivendo in un modo molto senza sapere cosa succederà domani, sì. Comunque sia non riusciranno ad arrivare a raggiungere questo potere di controllo totale. Bueno, de todo lo que he expuesto hay muchas aristas, es decir, hay muchos temas puntuales por tratar. Más o menos he resumido sus objetivos. Si les parece, Pierri, podemos tratar cualquier otro tema relacionado con este asunto, pero básicamente de una manera muy resumida he expuesto lo que es esta agenda de estos grupos de poder. Sì, che ha riassunto tutta l'agenda, che ogni punto di che abbiamo parlato sicuramente si può parlare molto più profondizzare molto di più, però dimmi te Pierri se vuoi chiedere qualcosa, vuoi approfondire qualche tema o... Sì, no, è stato molto chiaro sull'agenda
effettivamente spostano praticamente, hanno spostato anche l'agenda 2030, adesso si parla di agenda 2050 perché gli obiettivi che si erano prefissati, tipo quelli della macchina elettrica, sono un po' poco realizzabili, e le stesse industrie automobilistiche non credo che ce la fanno, magari la spostano, hanno questa lentezza nel farlo. Ma volevo chiedere se non esiste nessun gruppo al mondo che sta contrastando questa agenda, e se fra di loro vanno proprio tutto d'accordo, se destra e sinistra hanno due modi per realizzare questa agenda, quindi magari la destra la vuole realizzare in un modo, cioè se fra di loro, magari pur essendo della stessa banda mafiosa, ci sono guerre fra bande. Sí, que dice que, bueno, de la Agenda 2030, pues ya la movieron a 2050 porque, bueno, los objetivos que se pusieron eran poco realistas, como el coche eléctrico, que la industria automotriz pues está yendo muy lenta. Y quiere preguntarte si no existe ningún grupo que los contraste, que sí, que esté en contra de eso, que aunque sean, por ejemplo, del mismo grupo mafioso, a lo mejor la derecha quiere hacerlo de una manera diferente que la izquierda. Pues eso, sobre todo eso, si hay algún grupo que esté en contra de esa agenda. En efecto, ya la Agenda 2030 ya no se llama Agenda 2030, por lo que decía al principio, esta gente lanzan un objetivo que no necesariamente han de lograr, y cuando lleguemos al 2050 pues seguramente tendrán otra nueva agenda. Recordemos que la 2030 viene de 2021 y muy poco lograron con la 2021. Bueno, con respecto a si existe oposición, hay que entender que ellos vienen construyendo este sistema, el sistema en que estamos inmersos hoy día, en que solo caben determinados espectros políticos y determinadas agendas económicas, que ellos lo vienen trabajando por ser más cercanos, lo vienen trabajando con mucho más antelación, pero sobre todo después de la Revolución Francesa. Y un sistema que se ha conformado durante 200 o 300 años está tan bien engrasado que es muy difícil que asomen dissidentes. Sì, dice che appunto l'Agenda 2030 già non si chiama più 2030, per la ragione che abbiamo parlato, che sparano in testa per beccare i piedi, diciamo, e che anche l'Agenda del 2030 arriva dal 2021. Parlando se esiste un'opposizione, dice che la costruzione del sistema come lo conosciamo noi, lui dice che inizia appunto dalla rivoluzione francese, dove appunto esistono solamente due aspetti politici, no? Quello che stanno parlando a destra e a sinistra. È un sistema che è bello ingrassato, che funziona bene da 200-300 anni, per cui è difficile che venga fuori qualcuno che vada incontro a questo. Durante algunos siglos hubo un enfrentamiento entre grupos de poder, los que yo denomino nacional-católicos, que eran los que siempre gobernaron el Vaticano y que venían del Imperio Romano, y el nuevo poder que se forjó en Venecia y creó el Imperio Británico. Estuvieron luchando durante los últimos 300 años o 200 años hasta la Segunda Guerra Mundial. Sì, che durante qualche secolo c'erano stati due bandi principali, che appunto uno lui lo denomina il nazionale-cattolicismo, che viene dall'impero romano, e l'altro bando che era il nuovo potere che veniva da Venezia, e appunto quello che si è formato l'imperio anglosassone, e che durante un tempo sono stati in guerra fino alla Seconda Guerra Mondiale. Al acabar la Segunda Guerra Mundial, lo que hicieron fue construir sus herramientas de control. Creo que lo hablamos en el programa anterior. La Organización de las Naciones Unidas, los acuerdos de Bretton Woods, prevalecer el dólar, etcétera, etcétera. Y hubo unas cuantas décadas en que se le escaparon algunos disidentes. Pongo el caso de John Fitzgerald Kennedy y de alguno que otro. Se les escaparon porque no tenían controlado
todo el poder. Pero a partir de la década de los 80, después de este surgimiento del neoliberalismo forjado por el presidente de los Estados Unidos, Reagan, y la presidenta de Inglaterra, Thatcher, a partir de ahí el sistema está totalmente, digamos, blindado para que pueda asomar cualquier presidente, cualquier gobernante che pueda hacerle frente. Sì, che abbiamo parlato un po' di questo l'altra volta, che dice che quando è finita la seconda guerra mondiale hanno creato degli strumenti del controllo, come le Nazioni Unite, Bretton Woods, hanno imposto il dollaro come moneta mondiale, di scambio mondiale, no? E diciamo che in quel periodo lì sono riusciti, tra la fine della seconda guerra mondiale fino agli anni 80, sono riusciti a scappare qualche presidente e a ribellarsi, diciamo, come un esempio è stato Kennedy, perché non riuscivano a tenerli tutti sotto controllo. Però dagli anni 80 in poi, quando è nato il neoliberalismo, il presidente americano, per esempio Reagan e Thatcher, la Thatcher inglese, hanno blindato completamente il sistema e è impossibile che esca qualcuno che vada incontro, que se ribelli al sistema da dentro. Para que se entienda, voy a poner un ejemplo práctico, un símil futbolístico. Bajemos el balón al suelo, es decir, vamos a situarnos nosotros, cualquiera de nosotros, ante la posibilidad de entrar en un partido político. Cualquiera de nosotros que entre en un partido político y ellos detecten que tus intenciones son otras, jamás te dejarán acceder, te dejarán subir, te dejarán acceder a puestos de poder. Los poderes ahora mismo están controlados por la partitocracia y nadie va a llegar a un alto cargo de algún partido político si el poder no lo permite. Sì. È un esempio, fai un esempio terra-terra, per esempio, mettiamo il caso che noi, qualsiasi di noi tre, entri in un partito politico e loro si accorgano che la nostra intenzione è un'altra della loro. Poi non riusciremo mai a fare una carriera e andare in una posizione di potere, sempre rimarremo sempre in una posizione intermedia o bassa. E come funziona adesso nei partiti politici è la partitocrazia, che non fanno arrivare a nessuno se non leccano il culo. Pongamos el caso, vayamos al ámbito financiero. Pongamos por caso que cualquiera de nosotros adquiere una enorme capacidad económica y usted quiere llevar a cabo determinados proyectos. Tanto usted como yo, estamos en manos de las reglas que marca digamos, el sistema financiero, que están todas controladas por el Banco de Pagos Internacional y por la gran banca mundial. Si usted quiere hacer algo que vaya en contra de los intereses de este sistema, será aplacado inmediatamente. Sì, un altro esempio, per esempio in ambito finanziario, se uno di noi ha una grande capacità economica e vuole mettersi un progetto, vuole creare un progetto, ovviamente dobbiamo seguire delle regole che sono del sistema finanziario, per cui già entra di mezzo tutta la banca di pago internazionale, la grande banca, che come non è coerente con i loro interessi ti fa fuori subito. Pongamos el caso que cualquiera de nosotros es un intelectual brillante, con capacidad para hacer pensar a la gente. En caso de que lo consideren peligroso para el sistema, jamás abrirá la voz en ningún medio de comunicación porque todos están controlados por ellos. Y se ceñirá a canales de YouTube o a determinadas revistas minoritarias, pero jamás llegará al gran público. Sì, per esempio facciamo un altro caso di una persona intellettuale, che è una persona che può aiutare a cambiare il pensiero della gente, e si accorgono che è una persona pericolosa per il sistema e non gli daranno mai voce in un programma o in un mezzo di comunicazione, che può essere la tele, radio o una cosa diffusa, perché sono tutte controllate, sono tutte proprietà di queste persone. Magari può uscire nel YouTube o in canali piccoli della tele, però che non sarà mai promozionato.
En el caso de que usted o yo sea un gran científico, un brillante científico que trae avances para la humanidad que no convienen al sistema. Hay una enorme dictadura científica que nunca le permitirá, y esto tengo muchísimos ejemplos, nunca le permitirá asomar a ninguna revista científica, que son las que, por lo general, se nutre la gran comunidad científica. Siempre será acallado. Pongo otro ejemplo, lo mismo puede suceder en el ámbito religioso. Pongamos por caso que usted está en contra de todas estas políticas del Vaticano. Hay un ejemplo, es el cardenal Vigano. El cardenal Vigano está hablando por ahí todo lo que venimos hablando en este canal ahora mismo, y sin embargo su voz no trasciende, porque solo llega a determinado tipo de población, a un bajo porcentaje de población. Yeah. Per esempio, ha detto che mettiamo che tu o lui siete dei grandi scientifici che avete una grande scoperta per far andare avanti l'umanità e che va incontro al sistema. Esiste anche quella, una dittatura scientifica che non ti fa, per esempio, pubblicare nelle riviste scientifiche. E per cui se non esci nella rivista scientifica non riuscirai mai a tirare fuori la testa, non ti faranno mai vedere al pubblico in generale e sarai sempre zittito. O per esempio nell'ambito del religioso, che va incontro del Vaticano, come per esempio il cardinale Vigano, che è in giro a parlare dappertutto, che parla di tutto quello che stiamo parlando noi qua nel programma, e che la sua voce non va più in là di noi, no? Di chi che comunque sia percepisce che c'è una persona che sta parlando, le sta dicendo verità, che magari sono scomode al sistema. El sistema funciona a la inversa del sentido común y de lo que todos nosotros quisiéramos. Ellos van detectando a los sujetos desde las propias universidades, desde lo que conocemos como la formación. Y es en ese sistema formativo y educativo donde ellos van detectando a los sujetos que les interesa que vayan creciendo dentro de la maquinaria del Estado. Las grandes universidades mundiales están controladas por los jesuitas, y el modelo formativo y educativo, que es el modelo prusiano, fue creado, ideado por los jesuitas. Entonces, desde muy tierna edad, van detectando sujetos en potencia, y ellos disponen de una enorme base de datos de quienes son proclives o no para ser espoleados, para ser impulsados dentro de la sociedad. Sì, che è un sistema è totalmente chiuso, no, totalmente contrario al senso comune, quello che dice. Che dice che già dall'università, questi centri formativi educativi, trovano dei soggetti in potenza, per poi fermarli, logicamente metterli nel sistema, e tutte le università che sono dei gesuiti, e tra l'altro anche il sistema di educazione, che è il prussiano, è stato inventato dai gesuiti, è stato fatto apposta per poter captare queste menti, queste persone in potenza e poi utilizzarle. Hanno una grandissima base di dati di persone potenzialmente utili per il sistema. Ellos, de manera abierta, pongo el caso de Bertrand Russell, un ideólogo de la izquierda, pero hay muchos más, han dicho que el sistema debe funcionar de tal manera que sean los hijos de los que a ellos les interesa, es decir, determinada élite, la que acceda a una educación más avanzada, y que el resto de la población, la plebe, adquiera una formación plana, es decir, acorde a sus intereses. Esto lo han dicho ellos públicamente. Por eso, la gran cantidad de políticos, ejecutivos, intelectuales y demás surgen de los centros de poder formativo que sobre todo están en el entorno jesuita y en las grandes universidades mundiales que están bajo este control. Sì, che loro apertamente dicono questo, cioè per esempio Bertrand Russell, un ideologo di sinistra, dice che il sistema per funzionare deve comunque deve formare i figli di chi gli interessa e di educarli in sistemi più avanzati, diciamo, che sarebbero quelli che poi gestiranno il sistema, e alla plebe dargli un'educazione molto povera, molto piatta. Sì? Tutti questi politici, tutti questi esecutivi, tutti questi CEO vanno comunque sia in punti di educazione che sono gesuiti, vengono istruiti da gesuiti già da piccoli. Por ello,
Yo sostengo que la dictadura actual es mental. Es decir, ahora mismo la mayor parte de la población solo se mueve en un determinado péndulo, un determinado espectro que va de izquierda a derecha. Y por eso podemos comprobar a diario y a lo largo de los años que rara vez alguien se sale de este sistema y propone algo novedoso, pero que llegue a la población. Y la impresión general que hay es que no hay otro sistema que que el que se mueve entre izquierda, centro y derecha, y que no hay nada más, cuando en realidad sí que lo hay, ¿no? Pero como todos los que llegan al poder, todos los que van surgiendo en todos los ámbitos de la sociedad están formados por ellos, pues nunca o casi nunca habrá voces críticas, que las hay, pero che non tendrán capacidad para accedere al gran pubblico. Sì, che secondo lui la dittatura adesso è mentale, sì? Per cui la gran parte della popolazione è dentro in questo pendolo che è sinistra e destra. È facile vederlo a diario, nel giorno a giorno, come la gente non esce da questa mentalità di destra e sinistra. E non c'è nessuno che propone qualcos'altro diverso, come se non esistesse un'altra alternativa alla destra e alla sinistra, e sì che esiste, sì? Però che tutti quelli che arrivano al potere, che sono stati educati in questi centri gesuiti, ovviamente quando arrivano non danno un'alternativa diversa alla destra e alla sinistra, mentre chi ha proposto cose diverse, che sì, ci sono persone che hanno proposte, non viene data la voce per proporre queste nuove strade diverse. Estoy mostrando un esquema tanto formativo y educativo como político como financiero, un esquema piramidal, jerárquico, que está controlado, y aquí es un aspecto fundamental que me gustaría que la gente vaya comprendiendo, que la historia no se entiende sin la influencia sutil y soterrada de las sociedades secretas, sociedades discretas y grupos religiosos. Y en este sentido, estas organizaciones que estoy mencionando, tanto intelectuales como políticas, como financieras, están siendo influenciadas por grupos de poder como son la masonería, el jesuitismo, el sionismo y determinadas órdenes religiosas y caballerías. Quello che sta mostrando è appunto che tutto il sistema educativo, finanziario, politico, eccetera, è piramidale e completamente gerarchico. E hanno controllato la storia durante tempo e non si riesce a capire la storia se non si riesce a capire che dietro tutta questa destra e sinistra, dietro la politica, esistono le società segrete. Sì, che sono quelle che poi mettono le idee alla politica, all'economia, alla finanza, e sono tutte istituzioni, per esempio, come la massoneria, il sionismo, i gesuiti o ordini militari religiose. Bueno, y por resumirlo, es por este esquema piramidal, que no surgen voces disidentes, porque el control de la sociedad desde hace varios siglos está construido de esta manera, a través de organizaciones públicas que están siendo manejadas por organizaciones discretas, ya no digo secretas, porque no lo son más bien discretas, que son las que influyen en todos estos sujetos que van a acceder a puestos de poder. Sì, per fare un riassunto, che questo schema piramidale non fa appunto, è chiuso, non fa appunto emergere nessuna voce dissidente da dentro. Per cui tutte queste istituzioni che sono pubbliche sono usate, sono appunto maneggiate, sono i capi di queste associazioni pubbliche vengono direttamente da gruppi discreti, non li chiama gruppi segreti né organizzazioni segrete, sino che sono discrete, che mettono idee e fanno in modo che queste istituzioni pubbliche sono controllate da loro. Bueno, un ejemplo de ello, que ha sido bastante reciente, es que a través de la masonería, sobre todo, se fue inculcando entre el espectro político todas estas ideas relacionadas con el neofeminismo y la ideología de género en el ámbito izquierdo.
conozco muy bien el caso de España, en Italia no lo sé, pero en el caso de España fue a través del Partido Socialista Obrero Español, controlado por la logia del Gran Oriente de Francia, que en la época de José Luis Rodríguez Zapatero, el presidente, llegó a España todo este engendro, todo este veneno del neofeminismo y de la ideología de género. Esto es un ejemplo de cómo funcionan estos grupos discretos. Dice che un esempio recente che la massoneria nello spettro politico neofemminista e l'ideologia gender, il Partito Socialista Operaio Spagnolo, che è controllato dalla loggia Gran Oriente di Francia, Oriente di Francia, è stata quella che ha portato queste idee in Spagna con Zapatero, che era presidente tanti anni fa qua in Spagna. È stato lui quello che attraverso questa organizzazione massonica ha portato tutte queste ideologie qua in Spagna. Hay otras maneras de implantar en la sociedad determinadas ideas que ni siquiera eran objeto de duda entre la sociedad, porque esto no era ningún debate hace unos años. Pongo el ejemplo muy práctico de la época del presidente Macri en Argentina, cuando solicitó un préstamo al Fondo Monetario Internacional y en el punto sexto de las, digamos, de las claves de ese texto estaba la obligatoriedad del presidente Macri de destinar determinada cantidad de dinero a la ideología de género. Ya me dirán ustedes qué importancia tiene para que un país, digamos, necesite un crédito para que salga adelante la ideología de género. Son maneras de imponer la agenda de esta forma. Sì, che un altro modo, per esempio, che hanno avuto appunto per mettere queste idee è stato quando Macri, il presidente Argentina, ha chiesto un prestito di soldi al Fondo Monetario Internazionale e nel punto 6 di questo contratto, il punto chiave del testo, obbligava a Macri, al presidente, di mandare soldi, di contribuire soldi all'ideologia di genere. E si chiede Jorge che necessità ha di mandare soldi a questa ideologia per aiutare a un paese, no? Per aiutare un paese che era in crisi come l'Argentina, e solamente per imporre un'ideologia alla fine. Hay otra herramienta fundamental para inculcar en la sociedad determinadas ideas y determinada agenda, que son las organizaciones no gubernamentales, las ONGs. Sì, un altro strumento che hanno è appunto usare le ONG per mettere ideali nella popolazione. El ejemplo más flagrante es la famosa Greenpeace, que se supone que luchaba a favor del medio ambiente y estaba financiada por la Exxon de Rockefeller. Sì, un esempio, per esempio, la Greenpeace, che sembrava che lottava contro tutti, era finanziata da Rockefeller. Y así, a lo largo de todos los países, sobre todo de Occidente, hay gran cantidad de organizaciones no gubernamentales que reciben dinero del Estado y, por tanto, reciben consignas. Y es la manera, otra forma que ellos tienen de ir imponiendo esta agenda medioambientalista y esta agenda de la ideología de género que vengo comentando. Succede in tutti i paesi occidentali che lo Stato dà soldi a organizzazioni e indirizza l'idea, indirizza come spenderli, ¿no? Es decir, esta es la forma, lo que estoy exponiendo es la forma que ellos tienen de influir en la sociedad en temáticas que ni siquiera la sociedad ha tenido como debate, porque hasta hace unos años no era así. Ha sido un enfrentamiento, una confrontación provocada por parte de ellos por determinados intereses. Lo que vengo mostrando es que hay una enorme telaraña, una enorme maquinaria que funciona ya por sí sola, y es de esta manera como controlan el mundo, y es de esta manera como es casi imposible que surjan voces disidentes y ni siquiera grupos disidentes. Hablando de grupos disidentes, pongamos el caso de que surja alguna idea política contraria. Son muchos los ejemplos de cómo son infiltrados y cómo son destruidos desde dentro. Sì. Questo per esempio è come influiscono nella società senza che la società abbia chiesto, no? Come mettono un'ideologia senza che la società abbia mai chiesto quello, e così provocano una confrontazione tra la società una volta che esce il problema, diciamo, no?
Questo è il modo come quello che sta facendo vedere è una grande ragnatela, una grande macchina che va sola e va perfetta, così come controllano che non escano i dissidenti. E c'è un altro esempio, per esempio, nell'idea politica, quando esce un'idea politica contraria, un partito politico contrario, come si infiltrano e lo distruggono da dentro questo partito, ¿no? Bueno, no sé si hay algo, es más o menos he venido exponiendo cómo funciona este sistema en la actualidad, no sé si hay cualquier duda. Ya digo, repito, de cualquiera de estos puntos que he tocado se puede profundizar muchísimo más, estoy hablando de una manera muy somera y muy superficial, es un tema muy complejo y no es fácil de entender, lo admito, porque hay demasiados prejuicios, sobre todo, pero considero que en la historia está la respuesta y es desde ahí, desde donde se puede entender lo que está sucediendo hoy día. Sì, che tutto l'ho parlato è un riassunto per far capire come funziona tutto questo. Ovviamente ogni tema che ha parlato l'ha parlato molto superficialmente, che si può approfondire molto di più. Capisce che non è facile da capire questo tema perché è pieno tutti i temi sono pieni di pregiudizi. E per capire come funziona il sistema, per capire quello che sta succedendo adesso, bisogna cercare nella storia. Perché lì c'è la risposta. Certo, certo. Allora, siamo in conclusione perché abbiamo superato l'oretta, però prima di chiudere volevo chiedere anche rapidamente, cioè, le popolazioni d'Italia, di Spagna, del mondo, cosa devono fare, visto che comunque anche quando crei un'associazione, crei un gruppo, sicuramente sopra i 1000 vieni infiltrato, vieni autodistrutto. Una persona, qual è l'anticorpi verso questo sistema e poi se voleva brevemente accennare del suo nuovo libro, prima di salutare. Sí, que en conclusión quería preguntarte, Pierri, qué pueden hacer las poblaciones de España, de Italia, del mundo entero. ¿Cómo pueden hacer, por ejemplo, si cuando uno crea una asociación que ya empieza a superar los 1000 participantes, viene infiltrada y destruida? Si puede darnos unos anticuerpos, lo llama Pierri. Y bueno, si luego quieres, para concluir, hablar un poco de tu libro nuevo. Sí, me gustaría, también me gustaría poner un ejemplo claro de cómo funciona este sistema. Y por favor, Alberto, si no te importa, recuérdalo cuando conteste a Pierri. Sí. Yo no tengo respuestas para solucionar esta sociedad. Sin embargo, sí tengo que decir que cualquier grupo que se cree, lo fundamental es que no sea jerárquico. Desde el mismo instante en que es jerárquico, ya es mucho más fácil infiltrarlo porque a estos sujetos que se encaraman en estos puestos de poder pueden ser muy bien incluso manejados sin ellos ser conscientes. Sì, che non ha una risposta per una ricetta segreta. Dice che qualsiasi gruppo che si crei che non può essere gerarchizzato, diciamo, non può essere gerarchico, perché è molto più facile essere infiltrato e che incluso le persone che possono entrare in questa associazione, in questo gruppo, magari sono state manipolate senza saperlo. Sí, es complejo porque la otra manera entiendo que es asamblearia. Sin embargo, yo no soy partidario del modelo asambleario, salvo que ese grupo de sujetos esté muy bien formado y muy bien preparado. Sì, che l'altro modo che vede lui è appunto un'assemblea popolare che è molto difficile, molto complesso da avere, però ovviamente se si vuole creare un gruppo tra persone devono essere persone che siano molto unite e si conoscano. Efectivamente. Bueno, y con respecto a lo que quería comentar, como un ejemplo claro de cómo funciona el poder con determinados sujetos, voy a poner el caso del nuevo Papa de Roma, León XIV creo que es. Miren, había muchísimos candidatos y sin embargo fueron a elegir a uno que está acusado de ocultar casos de pedofilia. Yo lanzo la pregunta, ¿ustedes creen que no había otro papa más idóneo y con un currículum más limpio para llegar al trono de Roma? Mi respuesta es que han elegido a este porque la manera de controlarlo es teniendo casos
de corrupción que pueden ser utilizados por el poder verdadero en cualquier momento. Es decir, es una manera de someter a un sujeto. Sì, che dice che per esempio un altro esempio molto chiaro, no? Di come funziona tutto, come funziona il potere, è il fatto di che Leone XIV, o non so che numero, è stato eletto, dice che ci sono tantissimi candidati nel conclave, e perché hanno scelto uno che è accusato di nascondere prove sulla pedofilia. Che si chiede, no? Non ce n'era uno un po' più idoneo, uno che non avesse fatto niente, e la sua risposta è che hanno scelto appunto questo per poter avere come controllarlo, e questo si fa vedere come possono schiacciare una persona, un soggetto, che sia il carico che abbia, no? Come il potere vero lo controlla. Perdón. En caso de que este nuevo papa se salga de contexto, se salga de la órbita, pues sin duda el poder pondrá en marcha una enorme maquinaria para hacer ver al mundo los casos de ocultación de pedofilia de este sujeto, y será objeto de una crítica mundial que acabará con él. Sì, che nel caso che questa persona si esca dalle sue direttrici, sicuramente tireranno fuori tutti gli archivi dei casi di pedofilia, e sarà una gran crisi per lui e lo affonderanno come persona. Sí. Bueno, y con respecto a mi nuevo libro, pues es una investigación que estoy muy satisfecho porque trata un poco lo que era Mesoamérica antes del descubrimiento, entre comillas. Habla de una investigación bastante interesante sobre quién fue en realidad Cristóbal Colón. Llegó a la conclusión de que fue un elegido muchísimo tiempo atrás, y en el libro se muestra. Hablo de la llegada de los conquistadores españoles y de 100 años de terror que implantaron a aquellos pobres nativos, y hablo de cómo el Imperio Británico, es decir, Anglo-Venecia, arrebató los virreinatos españoles a la monarquía española. Eso básicamente. Aporto también una buena cantidad de mapas muy anteriores a Cristóbal Colón en que se ven tierras al oeste, y aporto también una especie de cronología que demuestra que todos los papas del siglo XVI ya sabían que existía América. No que existía América, sino que había tierras al otro lado del Atlántico, y en sus bulas y en sus textos se muestra. Eso es más o menos el contenido del libro. La parte fundamental para mí es esos primeros 100 años de llegada de los conquistadores, porque en España hay una tendencia a lavar la imagen, en el sentido de que la población nativa de América aceptó de buen grado la llegada del catolicismo, la llegada de los españoles, y eso es falso. Y luego, algo que se desconoce muchísimo, y es la presencia de la masonería y de los jesuitas en todos los procesos de revolución e independencia de América, para que aquellos virreinatos españoles cayeran en manos de la gran banca de la City de Londres. Ese es el contenido más o menos sintetizado del libro. Sì, che riguarda il suo nuovo libro, è un'investigazione su Mesoamerica prima dell'arrivata degli spagnoli, prima della conquista degli spagnoli, una scoperta. Parla anche di chi era Cristoforo Colombo, che era stata una persona che era stata eletta molto prima per essere lui quello che scopriva l'America. Parla dell'arrivo dei conquistatori spagnoli e i 100 anni di terrore che hanno creato in tutta Sud America, e come l'imperio anglo-veneziano ha rubato tutti i territori all'impero spagnolo. Parla anche come tutti i papi anteriori a Cristoforo Colombo, che espone varie mappe prima di Cristoforo Colombo, dove fanno vedere appunto delle coste a ovest, appunto in America, e parla appunto della cronologia dei papa del XVI secolo, XVI, ¿verdad? Bueno, del XVI secolo 16. O prima, XVI secolo, che sapevano che c'era terra. Siglo XV. Vale, mi parecía raro. Nel XV secolo, nel 1400, tutto 1400, i papa già sapevano delle terre che c'erano dall'altra parte dell'oceano, e si vede nelle bolle papali.
e poi parla altro dei 100 anni dove i conquistatori, diciamo che in Spagna si è elevata molto l'immagine dell'impero spagnolo che porta il cristianesimo a America, e non è stato accettato così molto facilmente. È falso, no? Tutto questo, e spiega tutto questo processo, e parla anche della massoneria e dei gesuiti che erano sempre presenti prima, durante e dopo i processi di rivoluzione, che erano appunto appoggiati dalla banca della City di Londra. Y por último, no es nada casual que en la portada aparezca en color, todo lo demás en blanco y negro, aparezca en color la cruz templaria en las velas de las calaveras de Colón. No es nada casual porque los templarios tuvieron mucha influencia y mucha relación en todo este proceso, porque, vamos, está más que confirmado que con anterioridad a Colón los templarios estuvieron en América. Y no solo eso, sino que en realidad esta agenda detrás estaban los templarios, porque cuando fueron prohibidos por el Papa de Roma, ellos se convirtieron en los caballeros de Cristo y estaban en Portugal. Bueno, todo este tema es lo que expongo en el libro. Ok, che per esempio nella portata non è casuale che l'unica cosa a colore sia la croce templaria, perché appunto i templari hanno avuto molta influenza in tutto questo processo di conquista, che i templari sicuramente sono arrivati prima di Cristoforo Colombo a America, e da quando il Vaticano aveva proibito i templari si erano spostati a Portogallo, già si stavano spostando verso America, e di tutto questo si parla nel libro. Benissimo, grazie, è stato molto chiaro Jorge, anche questa puntata, come anche l'altra, è stata molto interessante, anzi ha chiarito molto lo stato attuale delle cose, quindi credo anch'io che poi tutta questa impalcatura, anche perché è molto complessa, poi crollerà su se stessa. E il lavoro di Jorge, come anche di altri studiosi, è molto importante per sensibilizzare le persone, anche perché strumenti come internet, che erano stati inventati per il controllo, poi sono state cose che gli sono sfuggite di mani. E io credo che anche l'intelligenza artificiale, utilizzata magari in un certo modo, potrebbe sfuggirgli di mano. Comunque è importante conoscere la storia, conoscere l'attualità, e persone come Jorge e come Alberto, che mi aiuta a tradurre, sono preziose. Quindi vi ringrazio tutte e due moltissimo. Muchas gracias, te doy las gracias, Jorge. Dice que es muy importante todo lo que estás aportando, y que el Pierri seguramente confía en que en toda esa construcción, aunque sea muy grande, parezca sólida, se va a desplomar sobre sí misma, refiriéndose al sistema, y que incluso el Internet, que lo habían creado para controlar a la gente, pues igual se ha utilizado de otra manera y se le escapó un poco de las manos, y él confía que también la inteligencia artificial le pasará lo mismo. Y bueno, te da las gracias porque todos tus aportes han sido muy, muy aclaradores por todo lo de la situación actual y entender lo que estamos viviendo. Bien, yo agradezco a Pierri su interés por hacer llegar estos temas a Italia, son muy importantes, considero, sobre todo para que la gente se abra a otras nuevas opciones, a nuevas vías, ¿no? Para que la gente piense en otras posibilidades. Le agradezco mucho a Pierri su interés por traerme al programa. Y a ti, Alberto, porque genial la traducción, segurísimo, y quien te critique es que no sabe lo difícil que es hacer una traducción simultánea. Muchísimas gracias a ambos. Bueno, grazie a te, grazie anche a te Pierri per l'interesse che dai per fare conoscere queste cose in Italia, e appunto dare nuove opzioni e altri punti di vista, altre vie per aprire un po' la testa, no? Grazie mille. Grazie a tutti. Arrivederci Jorge, grazie Alberto. Buona serata a tutti quelli che ci hanno seguito. Alla prossima. Un abrazo, buonasera.